Manu yoh an dia mate. Ya pha bi, nanu yoh. Ada jal nok semersiang. Oi ma, le yun mlai ni chwa. Mo pom bo phone mlai chwa hini. Tæ phi kheiñ kam ke phi hini de. I kiri le kiri khlan number suda i kiri tu the. Paidbah, phi yoo ni kiri yong municipal na Jowai. Da la noh roi chini, khlem jingbit dono dono. Chini cha Lamarsiang. Jingkhlem akor yong ki da palat wara. Bichar da phi am no. Hoi mo, hoi mo leh kulmar yam ni. Iki tæ municipal dang to sngi yong i di yoh thono ro khan seni mo. Ni mo tæ dustbin. Kat ya ong a nin wan hi. Mo nga ya na ki kini yo no hai ta. Tæ kam tet se wan hi tæ. Tæ man ho, ho am tæ da liang yong mi kam u bule noh chini, man ar em pyrkhat mi ya chiam tai bru nga chatai ya to cho i to bom mi nga na ar pyrkhat mi tang khadiang. Yo phi ma, ha? Kam ko order yo do oza hable i kre hapo ong o tæ. Ai tes tæ man. Ya i order. Chairman. Chairman. Chairman yong municipal po Jowai. U tre thaw lo mem ho u i permission jis ni ka chnong. Tang i tre thaw ar noh roi pli, ar noh jhep i. Da phi. Ini tre thaw, ini tre thaw yo. Ini mem ni bor ki. Mem permission ki. Tæ man da ong mi u tuntu. Permission tæ hap kali phi o ma to. Ong i to da phi klam ki no. I tæ kat o pha ki ya tæ le. Biang i kali. Biang i kali da phi le kali o ya i bor i o wala noh. Bi pha phi le noh ro chini. Kali to chairman yong a. Ta Jowai Municipal. Ini tre thaw. Ini tre thaw. Pai tre thaw ta ini tre thaw ma. Ya thaw mi to tim ni. O ya nga nin. O ya mi nin mi to tim me. O ya mi mi to tim me ya tre thaw. Iter mo tanga kam tæ ong ki nga tanga. Itang sniang o ya kani ya ru no pernah ko ting sniang. Itep tep iga. Tam no ya bor bi klam akor bi di phi ya. Ye tæ yoh bor hap kali phi ki sama. To na i bor to na ki no yoh na. Ye tæ man yi, pemben ki tangam tæ. Yi khin yi ka na thaw chini. Em to, em i thaw le phi yi. Tanga kyrpad mi, wa sñiawbha i phone ka, atæ ka ri wa da dep i noh tæ yut. Sñiawbha phone ka, ya o le khat kini ro. Kat tet hi. Phone ki kat tet hi, ya ki u. Lai le khat.